Tuaj noj ntsis qos ntoo na. Tsis tau noj xwb los twb qab tshaj plaws, qab tiag tiag li os. Muaj peev xwm hais tias yuav them nyiaj mus kom de lawv yuav tau los noj. Tsis li, khiav tsis muaj, muaj peev xwm thov kom mus de los lauj, mus de Hmoob li los lauj. Zoo tiag tiag no, zoo tshaj plaws li os. Nyob li tau kaj siab tshaj plaws, tsis nco nyuaj, tsis nco qab nyuaj siab txog dab tsi kiag li os. Huab ces nyob li no xwb ntag, ho huab na nrog yus ib kuag ib kuag ntag. Kuv niam lawv mus txhom ntses qhov twg a? Lawv mus txhom ntses tom kiab lub pas dej tauv. Nyob twg os? Cov Mes Kas puag ta nce saum no pawv twg tas, tshuav cov puag tid. Ob tug dub lus tid. Thiaj haib tiag tiag. Kuv ces qhov peb ces ua lwj ua liam tas sab tsis sab. Peb ces lug Hmoob tej teb mus tej kev mus teb, nce roob nqis hav ces yog ko taw mas tshaj plaws sim no no nyuam qhuav mus ntxuav ko taw los. Kaj siab tiag tiag nyob li no na. Cov nplej, ib pliag ces kuv tsis paub, peb tseem noj mov tas ces peb yuav mus xauj khaub ncaws thaij duab, thaij duab nrog cov hav liaj no na. Ces ib pliag peb mus tom hotel ces peb caij tsheb xwb, peb tsis taug ko taw. Peb los 23 40 lub roob lub hav pem no los li. Ob tug no ces ntsis qos ntoo hnyav cawv. Zoo tiag tiag, thaij npaum cas los tsis txaus yus li os. Ces peb tseem taug ko taw mus ua si nrog cov dej no los mus na.